Салам-маршалла ду массаьрга. Вай объектехь ву со тахана. Тахана хӀокху иштта хӀара тӀулгаш ду. ЧӀогӀа ровный дора тӀулгаш. ЧӀогӀа дӀадоьлхуш. И вара кусокаш, тӀехула доьлхуш дара уьш аса кегъеш. Хьаяхна юра уьш. Иштта уьш кегло, трещинаш ю ханно. Нисса дӀайоьлхуш яра, ну, маса метр юха ца хаьа суна цельный юра уьш. Юкъа трещинаш йолуш кегъелла юра уьш. Вот смотрите, чухула чу мел волу. Аса иштта ровный. И дӀа балканаш санна дӀайоьлхуш йолу. ХӀорш мичара хир ю? Лаьтта бухахь уже хьааьхкина ю шуна аса уьш. И ещё, что интересно, тӀехула иштта цхьа ряд, ши ряд дагадагал иштта хуьлу, юха юккъа и аннаш санна иштта цхьа юткъий хуьлу, юха а стаммай хуьлу. Иштта цхьа тамашийна дӀайоьлхуш ю хӀорш. Шуна иза хӀорш гур ю яц ца хаьа суна. Ну, хӀорш аса шен трещинаш йолчохь кегло хӀорш, цундела. Я вуьшта. Иштта ю хӀорш тӀехула меттигаш ю хӀорш. Масала, чухула дӀагой шуна. Лаьтта бухахьара хьаяьккхина, хьацӀандина ю шуна аса уьш уже. Лаьтта бухахь юккъехь ю. ХӀара тӀехула йоьдуш йолу слоиш аса дӀаяьхна цуьнан. Тоже иштта ровный яра уьш. Аса юккъехь дерг. Аса иштта дӀайоккхуш. Иштта. Тамашийна меттиг ю хӀара. Так, ассаламу алейкум. Испытание номер 1. При помощи соляной кислоты. Реакция хьовсур ду вай. Бисмиллахир-рахманир-рахим. ХӀара вай объекте яьккхина образец ю. Шуна гуш ерг. Иза кислота тӀедоьттича кхо хӀун до хьовсур ду вай. Реакция шипения гуш ю шуна. И шипени аша простой тӀулг тӀе боьттича хир яц шуна. Иза разный глина, ца глина, дерево, ца дерево, шайга ийна йолу хӀума юй, цунна еш реакция ю шуна цо. Иза юха йой хьовсий вай. Хьажа. Хьовсал. Иштта реакция ло-кх цо. Так что Дала мукъалахь, Делан пурбанца, хӀокхунца дитта ду-кх шуна Делан пурбанца, Дала мукъалахь, иншааллахӀ. Иштта хӀума ду-кх, кӀентий. Лечас элира соьга, шу институт яккха а ца оьшуш дона, кеста учёныйш хилла девр ду аша и хӀума леладахь аьлла. ХӀинца лечийна а дайна. Иштта испытанеш еш Ӏаш ду-кх вай. ТӀехьаьжна хӀокхунца. ХӀинца хьуьлла хуьттуш йолу слоиш, кхин ерг дуккха а хӀума цхьа чӀогӀа интересный хӀумаш ду-кх хӀинца. И шипени простой тӀулгана хуьлуш яц шуна. Цо и тайпа реакци ца йо шуна. Со агӀор доттий вай, хӀун ду хьовсий вай, куьйга тӀе Ӏанайча дика даццарна юхаттар, диканна дазарар, далахь Дела шен дуьхьа. ХӀун а дан реза ду-кх вай Дала мукъалахь, хьовсал. Вот, очевидно, хӀумаш ду-кх шуна, реакци гой шуна цуьнан. Цхьа баьццара бос ю цу кхо тӀехула. Ша ма яра хьахӀоттайо-кх цо и. Иштта интересный хӀумаш ду-кх гӀо гайташ. Яра утверждать дар дац, но Полный хила мегаш хӀума ду-кх, Дала мукъалахь. ХӀинца дитта, Дала мукъалахь, хила мегаш ду-кх, Делан пурбанца. Ацал иштта. ЛартӀахь тӀе лаьцна суна. Бисмиллахир-рахманир-рахим. КӀуррам тос прямо. Пар дӀа ма еттайта. Миччана тӀе йоьттичи, любой метте тӀе йоьттичи кислота, Шамил. И пар дӀа ма еттайта цо цуьнга. Дийнахь вообще дика вара. Сазе. Излучение, что ли? Я когда я буду работать, спереди, чтобы мы стояли. Делаем анализ камня, которого добыли. Даккха. Лол беш бу хьуна, кӀентий. Так. Вот метта ду хьуна уже на месте. Болх дӀаболуш бу-кх шуна, Дала мукъ лахь. Ажал, иштта Марат лом дечу, лом дечу, кувал дечу. Иштта болх беш. Иштта дӀабоьдуш бу-кх шуна и болх. КӀентий болх беш бу-кх шуна. Ӏели, хьо хӀун деш ву? ЖӀов тухуш ву, жӀов тухуш ву, кхузахь. Кхузахь, да? Со хӀун деш ву хьаьжча? Со кхуза кхача шура вацар, да, шаьша хьалха вахар вара. Деш ца кху ца хьоьжуш, деш ду. Молодец, молодец. Вот горы Чечни. Находимся выше горы. То есть, ой, выше облаков. Первый раз в жизни. Хотя я живу уже 58 лет. Вот облака. Так что я нахожусь выше облаков. Можно ещё выше, но туда не хочу.